Guys, aku ketemu steak tomahawk yang gede loh. Yuk, ikutan aku makan-makan di Pekanbaru. Kebetulan aku jumpa tempat makan steak nih. Mari kita coba. Wah, lihat sendiri deh makanannya. Kalau nggak diundang, mungkin dompetku udah kayak martabak tipis. Harus belanja semuanya. Tapi aku bersyukur dikasih kesempatan buat mereview tempat makan yang enak-enak. Jujur, aku nggak bisa makan semuanya ya. Untung deh, aku perginya bareng temen-temenku. Oke guys, happy makan-makan ya. Dan makasih udah ikutin TikTok aku sampai sejauh ini. Nah, kalau udah selesai review, biasanya aku pulang edit-edit ditemani segelas lohan po. Cara bikinnya gampang kok. Aku beli yang per kotak, lalu letak dalam gelas dan seduh dengan air panas. Ini aku pakai water dispenser dari Mito. Ini low watt loh. Nah, setelah tercampur rata, baru aku kasih es batu. Wah, ini seger banget loh.